Sálmur 91, í føroysku King James. Hann, ið býr í tí loynda plássi hins mest høga, skal dvølja undir skugga Almáttugans. Eg vil siga um Harran: Hann er mítt skjól og mín festningur, mín Gud, á hann vil eg líta. Vissuliga, hann skal útfría teg frá snerru fuglafangarans og frá hini herviligu drepsótt. Hann skal hylja teg við sínum fjaðrum, og undir hansara veingjum skalt tú hava álit. Hansara sannleiki skal vera tín skjøldur og verja. Tú skalt ei vera ræddur fyri ræðsluni á nátt, ella fyri ørvini, sum flýgur á degi, ella fyri drepsóttini, sum gongur í myrkri, ella fyri oyðingini, sum oyðir á middegi. 1000 skulu falla tær við lið, og 10.000 við tína høgru hond, men tað skal ikki koma nær tær. Einans við tínum eygum skalt tú skoða og síggja endurgjald teirra vondu. Av tí at tú hevur gjørt Harran, sum er mítt skjól, enntá hin mest høga, til bústað tín, einki ilt skal viðfara tær, ei heldur skal nøkur plága koma nær tínum bústaði. Tí at hann skal geva einglum sínum álegging yvir teg, at varðveita teg í øllum tínum vegum. Teir skulu bera teg uppi í sínum hondum, at ikki tú sláir tín fót ímóti einum steini. Tú skalt traðka upp á leyvuna og eiturormin, ta ungu leyvuna og drekan skalt tú trampa undir føtur. Av tí at hann hevur sett sín kærleika upp á meg, tí vil eg útfría hann, eg vil seta hann til hæddar, av tí at hann hevur kent mítt navn. Hann skal kalla upp á meg, og eg vil svara honum. Eg vil vera við honum í trongd, eg vil bjarga honum og æra hann. Við longum lívi vil eg metta hann og sýna honum mína frelsu.